Good morning, everyone. おはようございます。皆さん、いかがですか？今日は、Today is a Tuesday? 今日は、Tuesday 何でしたっけ？忘れてた。I forgot what Tuesday is in Japanese. 火曜かな。いつも忘れるんですけど。チャットちっちゃ。やべ。Hold on. You guys are really small. What did I do? 俺何かした俺が悪いいつも俺が悪いけど。It's always my fault though. There we go. It's a bit bigger now. はい。もっと大きくなりました。おはようございます、皆さん。Everybody. Good morning. My name is Kamishiro 大使 and I am a, translator VTuber, if that's a thing. 自分は、上白大使と言います。翻訳 VTuber っぽいものですかね。It's Monday night here. Well, good evening. 夜の方は、こんばんはですね。あれ Hold on. It's not showing properly. キツさん、ちょっと、Hold on. Do you see something at the bottom of the screen? 画面の下の方で、なんか、見えるちっちゃいけど、もっと大きくにしましょう。Let's make it a bit bigger. It's really small right now. コピー。画面の下の方で見えるあれ。Alright, it's connected and, we will let it run for a while. I will talk about that later. とりあえず、そっとしましょう。後でもっと話します。Alright, so first of all, as you might have seen in the very, very, very shitty thumbnail that I made again and put on Twitter, there are 4 things that we're doing today. 先ほど Twitter で見えたかもしれないんですけど、Why is it my name? なんで俺の名前なるほど。俺の名前入れなくていいんです。You don't need to put my name. You don't need to say Taishi colon. Because it's literally on the screen. 実際に画面に見えるから、俺の名前は入れなくていい。ということですが、色はさすがにちょっときついなんで。But the color is a bit weird. So let's do it like this. 色がちょっとおかしいなので、こうします。はい。Alright. What was I talking about? 何の話してたっけそう。Twitter でのサムネイル通りに、今日やることは4つあります。As I said on Twitter, there are 4 things that I'm doing today, right? First, I'm going to debut. まずはデビュー。これはもう、なんというか、もう、適当というか、it's sort of like the debuting sort of like while I'm at it, sort of, I suppose. Because I've put it off for all this time. ずっとやってなかったからな。はい、やります。And then the second thing is sort of to sort of go over what happened the past week. There's a lot that I really want to share, and because a lot of things happened. で、第2やりたいことは、先週いっぱいあったことを話したいです。あれ？自分で色変えられるの？ You can change the color yourself too? And now it's gray and it's not me. 今はグレーになったんだけど、それ俺がやってるわけじゃないです。That's not me. Anyways, and then the third thing is this huge thing that I really want to talk about. で、第3はすんごく話したいものがあります。The third thing, it was not planned. It just suddenly happened last night, and I just really fucking have to talk about it. で、第3の項目は、予定していなかったんです。その昨夜いきなり起こっていきなりニュースいただいて、いやーこれめちゃくちゃ話さなければいけないと思ったんです。というわけでそれが第3です。
And then the fourth thing is an announcement. Although the announcement sort of pales in comparison to the third thing, but still, it's something I want to announce. で、第4はお知らせ。まあ、その第4は第3に比べると、その重要性がちょっと低く見えるんだけど、まあいい。まあいい。第4はその一応やりたいです。というわけで、はい。よーし、というわけで早速行きましょう。So, well, let's get to it. Without further ado, let's debut! 早速デビューしましょう。はい。よっしゃ！ So, I'm a translator VTuber. 自分は翻訳 VTuber ということで、人格が2つあります。And I have two personalities. The main one is Taishi, the one that everybody knows the name of. And the alternate one is Yoshiaki. で、みんなが知ってる名前は大使です。で、その、あんまり知っていないものはYoshiakiということです。Okay, so first of all, the main personality そのメイン人格ですね。これはさ、name means 大使 means ambassador, I suppose. So, the main thing what 大使 does is he helps to help people overcome the language barrier, right, between English and Japanese. And he does this by doing four things. He translates. He sort of teaches Japanese, and he shares a lot of sort of translation and Japanese learning resources whatever he sees. And fourth, he tries to give translators exposure. で、このメイン人格大使は、まあその主な目的は英語と日本語の言語の壁を越えるということですよね。で、主に4つなことをしています。一つ、翻訳する。で、第2は、まあ、日本語を教えるみたいなことをしている。後で話します。第3は、日本語翻訳と勉強リソースの宣伝とか、何か見えるならシェアするという感じですね。で、第4は翻訳者さんの宣伝。この翻訳者さん、よくやってるねということなら、その宣伝とかシェアするとか、そういう感じです。Okay, let me see how the translations are shown. How are they? We probably have to sort of work a bit more with the setting. It's not. Oh, hold on. I had it a bit too low. Obviously, we still have to work on this. これ明らかに、まだ頑張っているということですけど、まあやっていける。まあいいや。はい。Okay, so this is Yoshiaki で、こちらがYoshiaki です。Yoshiaki, the name means it's very nice name. It means righteous and bright, which if you've watched my streams as Yoshiaki, I'm sure you would have some questions, but let's not get into that. ヨシアキの名前はどれにかなったとか明るいとかそういう意味があるんだけど、まあ配信を見た方はあれと思うかもしれないですけど、今のところは質問は受け付けておりません。The name can also be so if you might know that Japanese words you can read it in two different ways. 日本語のその音読みと訓読みがあるんですよね。So if you read this in the 訓読み way, it reads as gime, which also means false name. So that's a pun that I'm pretty proud of. このダジャレちょっと自分的には好きです。Technically still is 大使。一応大使でもあるから、so it's not wrong if you call him 大使。So I mean, people just call me 大使 anyway, so it's fine. Don't worry about it. はい。
And he basically does all the fun stuff. he plays the game, he plays games, he plays piano, he does everything else. で、こいつが遊び係。まあ、別に、妬んではいないんですよね。大丈夫です。あいつに任せるゲームな。he can have all the games and all the piano and all the fun stuff. It's not like I'm jealous or anything. Ha! Alright, here's some basic info. 基本情報ですよね。First, I live in Hong Kong. Hong Kong に住んでる。I mean, I've said this many times already, so it's fine. I can share this, whatever. And so that's why my time zone is GMT plus 8, which is 1 hour away from JST. So it's always a bit weird when I see announcements on Twitter and stuff. So というわけで、その時間は、GMT plus 8。これは日本時間と1時間ずれてる。なので、いつもその Twitter で時間を見るとちょっとおかしいな感じになくはないんだけど、まあ、そういう感じです。Right. Birthday is just randomly, I just decided this. これ適当に決めた。先ほど決めたやつです。I just decided, so it doesn't. I clearly don't put much stock in birthdays. 自分は明らかにその誕生日にあまり興味ない人です。適当に選んだ。Alright, so languages I know kind of well. まあよく知ってる言語はというと、英語、English, Japanese, 日本語、and then Cantonese, 広東語。これはまあ、知るべきですよね。I mean, this is something that I should know, right? Being a translator and all. But Cantonese, I can speak it. I can't write or read. I can't read or write. 広東語は喋れるけど、書くと読むことはちょっと困る。そう。And then there are these languages that I learned but mainly forgot. これはその学んだけどほぼ忘れた言語。There's Thai because I've lived in Thailand before. タイには住んだことがあるから、タイ語はなんとかちょっとだけわかる。サワディカップとか。ポムチュー大使とか。まあそういう感じです。I know a bit of Korean because there was a time when I was really into Korean dramas, and then I took like 2 semesters in university. 韓国語はなんか一時期韓国のドラマめちゃくちゃハマったからなんか大学でその2学期ぐらい授業受けた。All I remember now are just the swear words, man. 今覚えてるのは悪口だけです。悪口だけです。Like for example, like especially I especially say this in Yoshiaki's streams, not so much Taishi streams. これは Yoshiaki の配信で言うんだけど、時々なんか愛しとかしはあまり言わないんだけど、愛しがいっぱい言う。I say that a lot, and also like more. That's sort of like what? You got a problem? And like where? Why the fuck? It's just random nonsense stuff that I remembered. And then also I took like a year of French in high school, so I don't remember anything about it. で高校でその1年ぐらいフランス語を学んだ。全然覚えてない。All I remember is je ne parle pas français, and I remember R just being a bitch. R being like, ugh. And I'm like, what the fuck, man? なんかそのフランス語の R がめちゃくちゃ発音しにくいんだけど、なんか喉が痛いんだけどさ、なんでだよ。なんでフランス人どうやってみんな毎日その R できるの？ I have no idea how the hell they pronounce this R every single day, man. Like, what is... Doesn't it hurt your throat? Anyways, moving on. Okay, so good at... so I won't ever say that I'm actually outright good at this, because there's so much to learn, right? There's so much to improve, right? 上手にできるものとは上達しつつをつけなければいけないんですよね。翻訳は奥が深いですよね。学ぶものが多い。上達することがいつでもある。I mean, I can get faster, I can get more accurate, I can make the line sound smoother. There's so much to learn. So it is what it is.
なんかもっと早くできるとか、もっとナチュラルに聞こえられるとか、その上達ところがいっぱいあるから、まあ上達しつつということをつけさせていただきました。はい。Things I like, it's anime, obviously. Manga, obviously. Light novels, web novels, obviously. This is what I do for a living. VTubers, obviously, that's what I am. Fiction books and fantasy shows kind of goes together. Wheel of Time is something that I'm really, really, really fucking interested in right now, man. That show better be good. That show better be fucking good. That was my childhood, okay? And then I mainly listen to anime songs and classical music. 好きなものはアニメ、漫画、ラノベ。これはまあ当たり前ですよね。自分がこれをして、食っていけるから。で、VTuber、自分は VTuber として。で、フィクションの本と、ファンタジーテレビ番組、これはなんか一緒な感じですよね。今後、もうすぐ、Wheel of Time というシリーズが、Amazon が出るはずですけど、あれは、うまくやれよ。うまくやれよ。この本は自分の、なんか青春という感じなんですから、もうめちゃくちゃ期待がめちゃくちゃ高いですから。で、音楽はアニソンとクラシックしか聞こえない。ということです。はい。Bad things I'm bad at. 下手なものは art. I can't draw for the life of me. I suck at drawing. 絵がめちゃくちゃ下手。I suck at making thumbnails, obviously. サムネ作りがめちゃくちゃ下手。That's why you saw the one on Twitter just now, and that's why I keep reusing the same ones for my streams. だから先ほど Twitter のやつ見たんだけど、自分の配信のサムネも全部なんか一つサムネはいっぱい使うんです。下手だからね。めんどくせえ。時間かかりすぎ。takes me fucking ages. Singing I'm not very good at. Yeah, I'm just not good at singing, man. 歌はちょっとうまくはできない。ですね。And カタカナ。I fucking hate カタカナ。カタカナめちゃくちゃ嫌いです。読みづらめんどくせえよ。Like I'm playing this game called Chrono Trigger recently, and there's a character who showed up, and he was just speaking katakana. I was like, fuck you, fuck me, right? なんか最近クロノトリガーというゲームを遊んでいたんだけど、なんかとある登場人物が全部カタカナですけど、あれはもう嫌がらせ。読みづらこの上ない。It's the hardest fucking thing to read, man. God damn it. And also, last thing that I'm also not very good at is translating from English to Japanese. で、最後に、あんまりちょっと下手なものは英語から日本語に翻訳する。Like, people who don't this sort of makes sense if you think about it, but it's not very self-obvious. But just because I can do the translation from one way, it doesn't necessarily mean I can do it the other way, right? これはちょっと考えないとちょっとすぐに思いつかないかもしれないんですけど、翻訳はね、一つ英語から日本語から英語なら自分はうまくできるけど、それだから英語から日本語にうまくできるというわけではないです。これは要勉強です。So this is something I need to continue working on. So yeah. So I just want to自慢 a little bit. I want to brag a little bit. ちょっと自慢させてほしいです。これが自分の本業です。This is what I do for my actual living. And look at all of these. I was surprised when I put all these on screen. I was like, fuck, this is a lot. これは自分がこれ作った時にめちゃくちゃ感動です。こんなにいっぱい作ったんだ、やったんだ俺。やべえなこれ。This is a lot. I feel really proud of myself. 自分がちょっと
はい、誇りに思っています。So, I've started off with this one. So, this one is not as good. これで始まったんだけど、これそんな、うまくできん、まあ。Okay, like I say that, but like there was still like an editor and there were like rounds of QA. So, it's still good. It's still good. But it's just, if I go back and read it now, I would shoot myself in the head. これは、割とまだ OK です。なぜかというと、その編集者もつけたし、QA も、そのつけたから、その悪くできたというわけではないんですけど、今自分が昔の自分の作品を読むと多分怒る。怒るから。わからん。Then this is a secret org, so I will talk more about this later. で、これが半切れ。後でもっと話はします。And this is still continuing, sort of. これはまだなんとか続いている。And so these are sort of so Black Summoner and Hell Mode is what I keep tweeting about every week. 今その毎週ツイートしているのはこの黒の召喚師とヘルモード。もうでも実際ねみんな大好き。But honestly, I love all of my works. I love all of them. They're all I literally think of them as my babies, man. Like, if you're looking for something to read, I highly recommend this. Okay? なんか読みたいものがあるのなら、これ全部おすすめ。イェーイNow, this is what most people who are watching probably know me for. ね、これが多分今見てる人がその一番よく知ってる自分に関するものですよね。the real-time translating. リアルタイム翻訳の件に関して。So, I used to translate for a whole life member called Kiryu Koko. 会長。以前翻訳してた方は、そのKiryu Koko会長という方だったんですけど、まあ今は卒業しましたね。But she's graduated. And then so now, I sort of don't really have an Oshi in Hololive anymore. And so I basically translate everybody now. で、今はHololiveで、もう推しがないような感じですよね。もう誰も大好きという感じです。pretty much like everybody. So I translate mostly, I translate the major stuff. なんか大きいやつを翻訳します。like the 3D streams, new outfits, birthdays, anniversaries. Asamio, I do this every week. I missed last week, but I try to stay up. I try to get up early enough to do this every week, and other streams that strike my fancy, basically. なんか翻訳してるのはその推理配信とか新章、誕生日、記念、周年記念、朝ミオで気が向いたその他。朝ミオはね、朝が早いんで。なんかこちら香港時間としては6時半ですよ朝の。でもまあ頑張って起きます。I mean, this is 6:30 in the morning, okay? 6:30 a.m. So I have to wake up earlier than 6:30, okay? I have to wake up at like 6:15, right? これその6時半だからさ、6時15分で起きなければいけないんですよ。やばくね？But anyways.でも、はい、頑張ります。but I do my best. And of course, I translate for ケイソン総長。で、もちろん、ケイソン総長という VTuber の翻訳をさせていただきます。This is probably my new 推し。これは自分の新しい推しですよね。Like, she did like a thing the other week, which I've been wanting to do all the time and I haven't had time to do, and so I'm really thankful that she did, right? なんか先週、そのケイソン総長が自分がその前からやりたいことはあったんですけど、その時間がなくてできなかったことはケイソン総長が先週やってですごく感謝していることがあります。That is, showing off the shitty translation thing. そのクソ翻訳のやつのことです。Because, okay, like, I understand the demand and the desire for an application that can
get someone's voice and translate it automatically and show it on screen, but it's not there yet. Okay? なんか、その配信者が何を言っていて、で、それを同時に翻訳して、で、その機械ですぐに翻訳して画面に出すということを、その需要がわかるんだけど、今はまだダメです。それがすごく示したかったんです。That's something that I really wanted to show and to display. Like there are people who think like, it's better than nothing, right? But no. Sometimes it's actually actively bad because it misrepresents what is being said, right? なんかある人はまあないよりマシですよねという考え方があるんだけど、そうでもないです。時々翻訳しているものがその意味の逆とかになるかもしれないから、まだです。And of course, I would love to be proven wrong. If there is a good one, share it to me. I would immediately share it to everybody that I know. でも、自分が間違っているのなら、それが嬉しいことです。何かあれば、何か知っているなら、シェアしてください。そしたら自分がチェックします。Anyway, so I have like a playlist of the streams I've live translated, and it broke 170 the other day, and I'm really proud of this. で、自分がリアルタイム翻訳した配信のなんかプレイリストがあるんで、先日170を足した。これはちょっと誇りに思ってます。However, the first few streams, I was just translating without realizing that my lines were being eaten by YouTube, so you actually can't see any subs, but I still keep in a playlist for the numbers. I'm sorry. でも最初のいくつの動画はYouTube に翻訳文が YouTube に飲み込まれたことを知らずに翻訳し続けたから、実際見ると翻訳文がないです。でもなんか数字がいいからプレイリストの中に入れ続けさせていただいているです。はい、そういうことです。Okay, basic VTuber info. 基本の VTuber 基本情報。I decided all of this like yesterday because I've never had this before. これ全部昨日決めた。以前なかったんです。So this is news even to my usual viewers and my usual fans. というわけでこれは普通のファン、以前からのファンも初耳です。I mean, I decided this yesterday. Your stream buffer right as you said YouTube eats your lines. Fucking YouTube. Okay. So fan name is Console. Fan name what? Ryoji. Because I'm an ambassador, so you guys can be consoles. And stream tag is Taishin. I consider Taishi live, but there's a reason why I didn't go for it. Don't look it up. Taishi live をちょっと考えたんだけど、理由があります。選ばなかった理由があります。絶対調べちゃダメです。Do not. 調べちゃいけないです。Then there's Taishi art. まあ普通ですよね。This is normal. And the book for Taishi and then a lightning for Yoshiaki. で、これがTaishiの推しマークで、これがYoshiakiの推しマークということです。いつもこれは以前から使ってたものです。And these two I've been using all this time. So, yep.Okay, so I'm gonna go a little bit over. I'm gonna take a little bit of time to go over the content that I do as a VTuber. Hope you stay with me. ちょっと VTuber としての活動に関してちょっと説明したいので、少々時間をお願いします。So first of all, on Tuesdays I do live translation. で、火曜はその実況翻訳をします。So I translate Secret Org. So the series that I talked about before, right? This one, right? Okay, look.Only in Japan, only the first 2 volumes got published, and then the rest, and it got cut, which is a ridiculous decision. I still think it's absolutely stupid. 日本でこの第
その第1巻、第2巻の後で打ち切った。なぜかようわからん。これもうバカです。もうバカしかいないと思う。このシリーズめっちゃくちゃ面白いからさ。It's super fucking interesting. So, what I do is I'm continuing the translation as a fan translation. というわけです。これはファンとしてファン翻訳をし続けているんです。As you see here, I'm now on volume 6. ここで見える通りに今は第6巻にいます。So, as I translate, I sort of explain the Japanese and I also talk about tips and tricks for translating, especially if I encounter interesting grammar points, things like that. But sometimes I go on huge detours if it talks about something, right? これを翻訳している間に、なんか日本語、文法などを説明したり、翻訳のアドバイスをしたりします。で、時々になんかすんごい話が脱線します。なんか面白い話題があれば脱線します。If there's like an interesting topic, then I go all the way off. As you see here, we were talking about people boiling water. ここで見える通りになんか水を沸騰するという話をしています。Because, listen. ちょっと聞いて。In Hong Kong, all Hong Kongers do this, right? Okay, the tap water in Hong Kong passes WHO standards. Okay, so 香港でのタップの水は WHO の基準に合ってるんです。大丈夫です。飲むのは大丈夫です。It's fine to drink. But all Hong Kongers, first, we filter our water. まず、フィルターをかけます。香港人全員がするんです。家庭全員。And then after that, then we boil it. でもその後は、沸騰します。その鍋に入れて沸騰します。そして、and then we drink it. それでから飲むです。So I don't understand people who just drink straight from the tap, man. It's ridiculous. タップから直接飲む人はわからん。何やってんだわからん。And so this is sort of the random topics that we get into when we have on these Tuesday stream. で、これがその火曜の時々脱線したりするような話題です。And then on Thursdays, I play piano で、木曜はピアノ配信。I'm not very good at it, but and I basically play the same songs all the time. I mean, gradually getting better. But that's the whole point of practice. あんまり上手じゃないですけど、木曜はピアノの練習。時々愚痴ったり雑談したりします。And then I just randomly chat. So this is sort of the time when you can ask me anything and then I'll answer anything. これは何でも聞いてもよし、ね、自分ができるのなら、返事をしますという感じです。And then on Friday, I game because, I mean, as a VTuber, you have to game, right? で、金曜はゲーム。まあ、VTuber としてゲームしないということはないんですよね。っていうか、自分はゲームがめっちゃ好きだけど、1週間この時間ぐらいしかゲームする時間がないです。I love gaming. I fucking love gaming. But this is pretty much the only time in the week that I have to game. So, it is what it is. I finished Yakuza 0. So, Yakuza 龍が如く0が終わって、今はクロノトリガーをやってます。So now I'm playing Chrono Trigger.And the katakana is killing me. で、カタカナがめちゃくちゃめんどくせえ。So for collabs, I do like to do collabs, but I haven't really had the opportunity to collab with all that many people. And I'm very bad at reaching out to new people, man. So コラボはあんまりやってないんですよ。その新しい人と連絡するのはちょっとヒヤヒヤするんじゃない？めっちゃヒヤヒヤする。で、時間がない。And I don't really have much time, but please do reach out to me if you want to collab. でもコラボしたいならぜひぜひ連絡してください。
like a true VTuber. Yoshi forgets to heal half of the time. Alright, and then again, right, just saying, sort of like the difference in the background sort of indicates the difference in which personality is doing it. ちなみにその背景の違いはその人格の違いを示しています。これは全部その吉明がしていて、でこれが大使しているという感じです。And then so this sort of purple background is Taishi. And so I have also this thing called TL Talk, which is a live talk show where I basically interview translators and eventually, hopefully, software developers with a focus on those types of whole life and VTubers in general. TL Talk は、そのリアルタイム翻訳者さんからソフト開発者さんまでの翻訳に関わる方々を紹介する生トークショーという感じです。So far, we've had 3 guests. 今のところはゲストは3人がいます。3人をそのゲストとして出演していただいたんです。And of course, I'm hoping to get more, but working on it. もっと増やしたいんだけど、頑張っています。はい。Kento in chat. And so, yep, that's the debut over. これがデビュー終わり。デビュー終了。デビューパート終了。That's it for the debut part. Thank you for watching. We're done here. Bye bye. No, that's not it. This is the part 1 of today, okay? There are 4 parts, okay? これが終了、さよならというわけではないです。これがパート1の終わり。今日はパート4つがあるから。まだまだ続きます。よし。Okay, now we are. First comment is stars by. よし、こちらが雑談。So, first thing I want to talk about is. Oh, hold on. I should probably layer this on top of this, right? Yeah, okay. まずレイヤーします。Why can't we send super chats? It's not unlocked yet. Yes. Okay, first, let's talk about GMMF, right? まず GMMF の話ですよね。So this happened last Friday. これが先週の金曜で起こったものです。Yes! Yes! ちょっと自慢したい。これめちゃくちゃ自慢したいんだけど。やっと出演していただきました。I finally got to... She finally got me on. Oh my god. Okay, look. So there's like a backstory for this, right? Okay, first of all, これ裏の話ちょっと話しますよね。まずさ、first of all,I sent the marshmallow to apply to be a friend. まずそのフレンズになるマシュマロを送った。And then she replied, and then so I was like, yes, thank you. で、返事してくれたから、なんか、ありがとうございますっていう感じだったんですけど、始まりはちょっと、なんか、何話したらいいかわからなかった。So I didn't really know what to talk about at first. And then like she started off like thank you for translations and all that, and I was like, thank you for the thank you. でまずはそのケイソン総長からいつも翻訳してくれてありがとうと言われて、で自分はそのなんかありがとうをいただいてありがとうございますという感じだったんだけど、何を言えばいいかわからなかった。So I didn't know what to say. And so we sort of just left it there. And then the other day, like on like Thursday or something, she suddenly like sent me like her PNGs, and then she was like, hey, can I have your PNG? Here are mine. Right? And then I was like, okay, sure. で、木曜ぐらいはなんか立ち絵、こちらが自分の立ち絵なんで、その大使さんの立ち絵をいただいてもいいですかという感じ
言われたんだけど、というわけで、まあ、じゃあ、はい、どうぞという感じだったんですけど、なんかその、I was too occupied with the fact that I got PNGs from Socho that I didn't really think of what it meant. なんか、早朝から立ちをいただいたこと自体に、ちょっと、感動しすぎて、その意味をわからなかった。なんか、立ちいただいた。すごい。あれすごい。で、仕事に戻るという感じだったんですけど。I was like, yes, damn, nice. And then I went back to work and I didn't think about it ever again. That's why during the stream she was like, 気づくべきでしょ。You should have realized during the stream 配信の中で気づくべきでしょ。で、自分の返事はですよねと言われたんですよね。考えてなかった。考えが至らなかった。I did not think that through. So, on the day, while I was translating, というわけで、その日翻訳している間に、いきなり自分のシルエットが出たところで、あれと思った。But, like, while I was translating the stream, and I suddenly saw my own silhouette, I was like, wait a fucking moment, hold on. And then I just panicked. その時はもういきなりパニックした。やばいっすよ。And then she called me on Discord. で、Discord で、その電話が来て、and I accepted the Discord call. But, okay, last week my internet was shit. Okay, this is a detour. これはちょっと脱線ですけど、先週自分のネット回線がクソだった。Because the fact is, so I took like a week off last week. I did not realize that my internet would be shit. I had to prepare for something else, so that's why I took the week off from streaming last week. And the internet was so bad that Monday I asked for a technician, and then the technician responded on Wednesday, and he came on Friday afternoon. And this stream was Friday morning. So at that time, my internet was still shit.Okay. 先週自分はその配信から休みましたよね。なんかそれはインターネットがクソになることをしたわけではなくて他のことを準備してたんです。でも本当にもうやばいすぎるからなのでその月曜でその技術者そのネット会社を連絡してでその水曜返事いただいてで金曜の午後その技術者さんが来る予定だったんですけど、この配信は金曜の朝。その時はネットがまだクソだった。So, what happened was, というわけで、the mic was working fine, but the connection was so bad that it could not convey my voice. That's what happened.その時何が起こったかというとマイクは大丈夫だったんですけどネット回線クソすぎてその声が届けられなかったんです。You can understand my confusion, right? Because nothing was wrong. 混乱がわかるよね。なんか機械としては問題なかったんですよ。何も問題なかったんですよ。And I was doing everything like I normally did. I turned on the mixer and everything. で、やってることは通常通りです。いつも全部が、いつもやっていた通りにやっていたんです。なので、めちゃくちゃ混乱した。And then Socho had the idea to,She suggested use your phone, right? で、早朝からはじゃあ電話を使えば。And I was like, that's a brilliant idea, right? So I got my phone, and then it still didn't work. 自分は、電話、確かに、いいアイディアですね。で、電話を取ってやってみたら、まだダメ。Why? Because my phone is on Wi-Fi. なぜダメだったかというと、電話が Wi-Fi を使ってたんですよ。同じ回線だったんですよ。It's the same fucking connection.
And then so I finally came across the idea to turn off the Wi-Fi, use mobile data, and then finally worked. And I was like, oh, yes. で、やっとのところ Wi-Fi 切って、モバイルを使えばという考えに至ったところで、やっと繋がったという感じです。So that's why it took me so long. I feel so bad for making her like wait so long. Like she did so good. She did so well in keeping up keeping like keeping the MC going and she did like the for a long time. I feel so bad. 総長はすごくよくやったんですよ。なんか5分ぐらいまたしたんだけど、それでもなんかよくつなげたということすごく感動しました。So that's sort of what happened to that's sort of the behind the scenes stories of what happened there. それがそっちの裏話という感じです。And so this is our group photo, which I'm very very happy about. ね、これがグループ写真、めちゃくちゃ嬉しい。Maybe someday I would have the courage to reach out to some of them and do collabs with some of them. I don't know. なんかいつか誰かと、連絡を取ってコラボできるならいいよね。できるならいいのね。I wish I could. But anyways. So that is the behind the scenes story of the GMMF episode. Now we have to talk about the bigger one, the translator, the sports festival translator team, right? 今はでかい続きましてホロライブ運動会の翻訳者チームに関してこれめちゃくちゃ語りたいです。There's so much I want to talk about. Okay, so first of all, I just want to say, a lot of people said thank you to me and said like thank you for arranging this. You did a good job, which I'm very very thankful for. But one thing that I want to say is, this was not my idea. Okay, let's put it like this. A lot of people contributed to make it what it was, and I want to go over and give credit where credit is due, right? So いっぱいなんかこの企画をやってくれてありがとうというコメントがいただいたんだけど、一つ言いたいことは全部自分がやったわけじゃないんですよ。いろんな人から助けをいただいてこういうことになったということですよね。ということなので、それに関してちょっと話したいです。So that's sort of what I want to talk about. So first, this is when the idea first appeared. で、これが初めてアイディアが出た時です。It was this guy. こいつです。Sober Banana という方です。It was this Sober Banana person. He was like, if you manage to get a list together of who's translating who, that would be amazing, right? And then like the original idea was to ask in the HoloCord, but then I was like, hey, should I ask on Reddit instead? It'll be a post, and then that'll be easier for people to see. で、まず話としては、ホロライブのなんかファンサーバーで呼びますか？翻訳者さんですけど、自分はじゃあレディットの方が良くない？なんかポストとしてもっと人が見れるという感じですよね。というわけで、the idea first came from Sober Banana。アイディアの発案者は Sober Banana です。Then next で次。間違った。I don't know what I did. 何した What did I do? Okay, first, second, low grade translator. This guy always has the best ideas. こいついつもすんごいいいアイデアあるんだけど。
So he suggested that instead of doing it on the hollow cord, that we do it on the live TL cord, where it's presumably it's easier for the translators. It's a smaller server, and so it's easier to sort of get things done quickly. You don't have to go through so many barriers and things like that. で、こいつが発案したのは、そのホローライブのサーバーでするんじゃなくて、すいません。なんかライブ TL のサーバーでする。という感じだったんですよ。なんかライブ TL のサーバーの方がちっちゃいから、まあ、やりやすいという感じです。And then so we insisted, in the end, we insisted on everybody participating to join the live TL server so that we could coordinate, right? で、結局、なんか参加していただいた翻訳者全員がライブ TL サーバーに入らなければいけないということをしたんですよ。なんか、連絡とかをするためです。Then after that, I went and made the video for how to use MChad. で、その後自分がその MChad の使い方の、ビデオを、作りました。Again, I remember something I'm bad at, editing videos. 下手なもの、もう一つ覚えた。動画編集。全く編集できない。I cannot edit to save my life. So it was basically just cuts. I basically just did this all in one go and I just cut all the parts where I went like, で、なんか一つのテイクで全部録画して、で、その自分がとかの部分をカットして全部まとめたという感じなので、その編集は全くしてないです。編集の仕方ができないです。めっちゃ時間かかった、これも。And this also took like a fuck ton of time, man. So I went this. Then I made like a Google Sheet sort of thing, right? Like this, right? で、その後、なんか Google シートを作ったんですよ。これが、this is what it looked like in the beginning. 最初はこんな感じだったんです。But then people were like, you shouldn't have like a publicly editable Google sheet. You should make it like a form. And I was like, that is a brilliant idea. I am an idiot. で、こいつらのまず自分がこのシートを誰でも編集できるようにしてたんですけどこいつらのアドバイスにからいただいて、なんか誰でも編集できるというのはちょっとやばくないと思って、じゃあフォームにしようという感じになったんです。So, thank you for the idea to use for the form のアイディアありがとうございます。Thank you. はい。So then this was the original, this was how the schedule looked at the start. で、これが最初のスケジュールはこういう感じです。Nobody was going to translate red B. 誰も赤 B を翻訳したがらなかった。It's so bad. So Marin is in here. I think Kanata is in here. Is it? なんかマリンがいるんですよね。マリンとカナタもいるから誰もしたくない。So nobody wanted to do it. But eventually we got people. As you can tell, because in the end we had all the streams are covered. 結局全部の配信に翻訳者さんがつけたからいずれなんとかになった。はい。はい。And then this is the part where people pointed out to me that Subaru mentioned in her stream that it's going to be God damn it, that's not it. That it's gonna be 7 hours long, right? で、誰かがなんか話してくれたんですよ。スバルの配信でなんか7時間かかるかもしれない。And I was like, oh my god. And so I went back and you see, there's only 6 hours here, right? ここで6時間しかないんですよね。なんで、後から7時間につけたんです。に修正したんです。So I fixed it and we made it 7 hours. In the end, it was less than 6 hours, so
イェイ。結局6時間以内だったので、まあよかった。でも、ここはちょっと怖かった。怖かったというか、なんか、ヒヤヒヤした。And so then we got to talking about what to do for the Reddit post. で、その後、その Reddit ポストをどうするという話になったんで、and then so this person, Kurelena, offered to do the Photoshop. And, you know, as I said before, I don't know art, I don't know jack shit, I don't know Photoshop. So super thankful to him also for making the art. で、その後、その Reddit ポストのなんかアートを作っていただいた。こちら。クレレナという方ですけど、なんか自分はそのアートとかフォトショップとか全くわからんからさ、とっても助かってます。And then so this went through multiple rounds of like checks and suggestions and everything, and in the end it became like this. で、その先のいっぱいなんか編集とかコメントをいただいて、最後のところはこうなりました。Of course, it was Kurenana who made it, so Thank you to him. これを作ったのはクレナという方なので、本当にありがとうございます。So, yeah, it's a fun little thing. 面白い。はい。Then, we had this person. This Pimster person. それで、次はこのピンスターという方。I could translate your post into Spanish so you can draw Spanish translators. こいついきなり、じゃあ先ほどアップしたレディットポストを、スペイン語にも翻訳できるよ。スペイン語の翻訳者さんも、引き付けられるんですよ。Honestly, at the time I was thinking, what the fuck, man? Are we making this international? Holy shit! その時自分が思ったのは、マジか。なんか違う言語にもするの。やばくね But this guy really pushed it. He did everything on the Spanish side. And so in the end, as you know, we did get Spanish translators for the two English teams. でもこいつがめちゃくちゃ働いたせいで、のおかげで、結局、スペイン語の翻訳者さんも追加していただきました。すごいですよ。ほらね。And then this is on the day of. で、これが当日。There were like technical problems with MChad. なんか MChad を使えなかった。その Mac なので MChad 使えなかったということもあったんだけど、この管理という方はすぐにデバグ、なんかアドバイスをしていただいた。もう本当にありがたいです。Like there was someone who had technical problems using MChad on a Mac, but like this person came in clutch and I don't know jack shit about technology and all that, but you know, Candy figured it out. It's like, you do this and download the unarchiver. I don't know what the fuck an unarchiver is, and do this and do that and do that, and it worked. And I was just, you know, again, it's just everybody, all this stuff that I don't know how to do, but everybody else did. You understand? なんか自分ができないものがいっぱいあって、でそれが他のみんなが補ってくれた。それがもうすごいとしか言えない。Also, like this, so Mon is the developer for MChad. この方は、その Mon さんはその MChad の、ソフト開発者ですけど、なんかすんごくギリギリな時間で、その MChad を使うアプリケーションを出した人がいるんだけど、すぐに、手配してくれた。There was someone who applied for the account for MChad like really late. But Mon was on hand and he did it like right there immediately, and I'm just like both hands up, like awesome, thank you. And then the event happened. でイベントがその運動会が終わってからこうなったんですよ。This happened and this happened. Here's a close up of this. こちらのクロースです。Look at this.
It crashed! クラッシュしたんですよ。And I was like, holy fuck! Did I lose all my work? で、自分はすごくパニックだ。なんか先ほどの5時間半の仕事全部なくなったのと思って、いや、大丈夫です。大丈夫です。まだいる。But Mon was reassuring me like, no, it's still there, it's still there. Just log in again. So it was still there, obviously, because as you can tell, because you can still see the subs now. But apparently what happened is 何があったかというとthere are too many lines. It crashed it. It crashed the server. 何があったかというと、そう、翻訳文が多すぎた。サーバーが落ちた。という感じです。I mean, it's fine now. He buffed it. He really buffed it. 今はもう大丈夫です。すごくアップグレードしたんだよね。ね、まあその時はめちゃくちゃヒヤヒヤしたんですよ。5時間半の仕事がなくなったと思ったところすごくヒヤヒヤした。I thought I lost 5.5 hours of work and I was really scared. But it was fine. It was fine. And then I mentioned this a little bit on Twitter, but like look at where I want you to look is the number of lines. これ Twitter でちょっと話したんだけど、見たいところはこの翻訳文の数ですね。This is from Holodex, which apparently counts the number of translation lines that they caught. これが Holodex のサイトでその見えた翻訳文の数を示しているという感じですけど。Look at this.Look at this. This is how many I actually did. これが実際にやった数字です。これさ、4分の1が消えたんすよ。わかる？ A fourth of the lines is gone. A fourth! 25% is gone! Now you understand why I don't trust YouTube chat anymore, right? これでわかるよね。YouTube チャットをそう信じない。俺の心。今じゃわかる？わかってくれ。わかってください。This is why I don't trust YouTube chat at all anymore. Fuck! Anyways, so that's that. And so now I just want to take the time to sort of go over to sort of show again everybody that participated. で今ちょっと、その参加していただいた翻訳者さんたちをちょっとまた、お見せするという感じですけど、obviously there's me. So this is everybody who did red A, and then so red B is so there's white A is all these people.These are people who did white A, right? And then so V did absolutely fucking amazing. He did even more lines than me. こいつめちゃくちゃすごいっすよ。俺以上翻訳文を出したんですよ。やばいっすよ。めちゃくちゃやばい。めちゃくちゃ尊敬します。Super respect. It's amazing. It's amazing.And then these are people who did red B. でこれが red B. And Kitsune is the person who is currently translating for me here. And then こいつ Kitsune さんは今ここで翻訳していただいているです。And then we have, this is the Hachama stream. This is obviously these two people are here. で、これがHachamaの配信で、この2つがいるのはまあ当たり前ですよね。当たり前というか、めちゃくちゃ当たり前ですよね。And then obviously, then there is, these are our Spanish translators. で、これがそのスペイン語の翻訳者さん。すんごいいっぱいあった。もうすんごい。At first, we thought nobody was going to translate this stream because everybody loves Kiara, apparently. みんなKiara が大好きだから、前はこの配信で翻訳してくれる人いなかった。Kiara すごい人気だね。大人気だね。まあわからなくはないんだけど。I mean, I understand why, but she's really popular. But this person,originally, he thought he would only be able to do the last hour, but he was like, "Oh no, I did the math wrong. Apparently, I can do it all." I was like, "Oh, you can do it all! Amazing!"
まず、この人は以前はその最後の1時間しか翻訳できないと思ったところ、どうやら自分の計算が間違って全部できる。で、私はもう全部できるの。すんごいありがとうと思ったところ、and then on the day off, another person showed up willing to do the entire stream for this one. で、その当日もう一人出てなんか連絡を来て、自分もこの配信できますよと言われて、なので最後の方は2人もいた。And so that's how we had two translators here at the end of the day. It's absolutely incredible. If there's one thing I regret, it's that later on I saw on a Reddit post that there were Indonesian translators too. It didn't occur to me to reach out to them also. なんか一つ後悔しているものはというと、後でレディットで見たんだけど、なんかインドネシア語の翻訳者さんもいたようです。あいつらに連絡していなかったことをちょっと後悔してます。めっちゃ後悔してます。なんか来年はするかどうかわからないんですけど、するのなら絶対連絡します。I mean, I don't know if I'll do this again next year, but if I do, I definitely will reach out to them. So this is sort of okay. So now I'm moving on to the third part of the stream. 今じゃあその配信の第3パートに移動します。Okay, so now is the news. Now is the thing that I'm really excited about. Okay, 今じゃあすごくそのドキドキワクワクする部分です。So this is the news that I said would shake the entire VTuber world. Okay, これが自分がその Twitter でこれ VTuber 界にすごい影響するぞとそう言ったところです。わかる？準備いい？ Everybody ready? You ready for this? All right. Okay, so first, I have to explain what the problem is before I have to explain what the solution is, right? Okay? まず、その問題を説明してから、解決を説明することですよね。Okay? So I'm gonna talk a little bit about how YouTube chat is now, okay? 今じゃあちょっと YouTube チャットに関してちょっと説明しますね。So first of all, this is what did I just move? 先何これ First of all, this is live TL, okay? まずこれが live TL というextension ですよね。extension, what do you call it extension? I forgot what extension is called. But basically you install this and you can see the translations that translators are typing in chat separately in a window of its own. You can pop it out, or you can change it so that the screen is like this, and then you can see the translations, chat, and the stream, right? まず説明するんですけど、LiveTL はなんか追加機能で、翻訳文が簡単に見れる追加機能ですよね。その Chrome とか Chromium で、インストールできるから、なんか Firefox とかもういっぱい使えるところがあります。こうやって自分のウィンドウに出してもよし。で、Chrome のウィンドウをこのように翻訳文とチャットと配信として同時見ることもできます。And this LiveTL is also available on Holodex, right? で、LiveTL はその Holodex でも使える。So this is Holodex. This is the chat in Holodex. You can activate it here. You can have the translations. You can have chat, and it is TLDex, right? で、これが、and TLDex, what it did is it took the lines from YouTube chat and then displayed it, right? で、こちらが Holodex で、これが LiveTL、これがチャット。で、TLDex という機能がチャット内の翻訳文を取って、ディスプレイするという感じです。So this is the before, okay? これが以前。以前、こんな感じだったということです。Okay? This is what happened. This is what it was before. Now, then last night, this is the news I got.
昨夜いただいたニュースはこれです。There's a lot here. There's a lot here that I have to go into, okay? There's a lot here. But first, this is what is in a previous video that I made talking about why YouTube chat sucks, basically. これが以前自分が作った動画で、なんか YouTube チャットの問題の嵐。という感じですけど。And then the other day during the sports festival, I got timed out, so you can add this. So there are 5 reasons why YouTube chat sucks. で、これが運動会で起こった頃なので、これで、5つの理由があります。YouTube チャットがクソの理由5つあります。OK? というわけで、YouTube チャット目。OK? So YouTube chat is bad. I just want to make sure that everybody understands this, okay? It's very, very bad, okay? Now, this is what happened after yesterday's MChad update. 昨日の MChad アップデートの後で、今はこんな感じになってる。説明します。If you probably don't understand what you're seeing, so I'll explain. 多分、理解、説明しますね。Okay, first of all, when we use MChad, we type the line. Okay, so we just type the line and we just press enter. Okay. まず MChad の中でその翻訳文をタイプします。And then what happens? It goes to all these fucking places now. Before, it used to go to YouTube, it used to go to LiveTL, and it used to go to Discord. 以前はこの LiveTL とDiscord と YouTube チャットに行ったところ。その3つ。それでもすごいと思った。And I was already like, that is already fucking amazing. That is already enough to deserve the Chad name, right? Because with the Discord bot, it can show all the lines in Discord without going through YouTube chat. And I've just talked about how bad YouTube chat is, right? So many lines get lost in YouTube chat. 以前はその Discord で表示できるというのはもうすんごいと思った。そのなんか YouTube チャットで消される文章が多すぎるから。なんで、以前はこの3つだけでもいい。今はね、もうすんごいことになった。But now it got cranked up to fucking 11. I'll explain, right? Okay, first of all, the lines go directly to TL decks now. Okay? まず説明するんだけど、ホローデックスを使っている方は TL デックスを見ているときに直接文章が見える。やばくね？やばくね？ Second thing, 第2。Now we can sync to multiple YouTube chats at the same time. 同時にいろんな YouTube 動画の YouTube チャットに送れる。例えば、for example, there is a collab, and there are 4 people in the collab, and so we can, when I just type this one line, I can send it to all 4 streams at the same time. なんか4人コラボがあったら、4つの視点があるときに、その1つの文章をタイプすると、4つの配信の YouTube チャット同時に送れるんですよ。わかる？この凄さ。わかる？ Can you imagine? Of course, again, this sort of subjects the lines to everything that's wrong with YouTube chat again. So you might get banned, you might get shadow banned, you get timed out, whatever. So the developer is still working on making it so that it goes to 4 live TR at the same time. Still working on it. Getting there. Okay? で、もちろん、これをすると、なんかその翻訳文がその通常の YouTube チャットの問題に、が現れるんですよね。なんかそのタイムアウトとか、シャドーバンとかになっちゃうんだけど、まあそのいずれはね、ライブ TL も、同時いくらでも受けれるということに、まあ今は頑張っています。その開発者さんが頑張っています。Okay? And then now,
This is the part that I also really want to talk about. で、今すぐ話したいところはこれです。これさ。This is OBS and Streamlabs OBS. I'm using Streamlabs OBS, but it's basically the same thing, right? This is the software that I use to stream. Okay? これが OBS で Streamlabs OBS。まあ、同じのようなものですよ。配信のソフトということですよね。Do you see what's going on here? 下の方のこれ、見える？ All this time, Kitsu has been translating for me. 今のところ、この時間、キッズさんという方がずっと翻訳してくれている。この凄さわかる？翻訳文が直接俺の配信に現れてるんですよ。His translation lines are directly appearing on my stream, right here, in front of your eyes. Do you understand what's going on here? You don't need live TL to see his lines. なんかこの翻訳文を見るには live TL いらない。ホロデックスいらない。Discord いらない。YouTube チャンネルいらない。配信自体で現れてるんです。It's on the fucking stream. You don't need all this other stuff. You don't need to keep looking at Discord. You don't need to keep looking at YouTube chat, live TL. No. It's here in your face. Do you understand how amazing this is? And do you understand how much of a difference this could make for indie streamers? インディーの配信者としてこれどんぐらいすごいかわかる？ I mean, it would probably be hard for like large corporations like Hololive to use it, but I feel like indies could really use this. なんかそのHololiveみたいな大きい会社ならなんか使い難しい、その導入するのは多分難しいかもしれないんですけど、インディーならすごく簡単に使える。And of course, like if you're worried that like, oh, what if like so anybody can put their translation on the stream, then wouldn't it be dangerous, right? なんかその誰でも文章を配信に出せるのならちょっと危なくないと思うかもしれないんですけど、そうでもないです。But that's not actually how it works because this is a browser source, which means I am the one choosing to let Kitsune show his lines on my stream, okay? これはブラウザーソースということなので、自分の意思でキツネさんの翻訳文をこうして画面に出しているんです。So, presumably, if you're a streamer and you have a dedicated translator that you know you can trust, then you can do this for their lines. So that's basically how it works. なんか他の配信者は通常の翻訳者さんがいることを知って、でその翻訳者さんが信じ得ると思うのならこれをできるということです。すごいね。もうこれすごくね。Isn't this amazing? This is basically like the shitty translator that Case on Social did, but like replacing the shitty translations with an actual translator, basically. これがその先週Case on Socialがなんかクソ翻訳のプログラムのようなことですけど、クソ翻訳じゃなくてちゃんとした翻訳者さんが出せるという感じです。これがね、もうやばいっす。So, that's basically the amazing thing that I want to talk about. 言いたかったすごいことはこれです。This is it. This is the amazing thing that I want to talk about. And also about how like MChad is basically like a fucking mega chat now. で、今の MChad はもうすごい敵らしいですよ。もうやばくない？一つの文章が同時に1、2、3、4、5、5つのところに行ける。Like just by typing one line and I
I hit enter, the line goes to 5 places at the same fucking time. Take that. You can't get better than this. Well, you probably can, and Mon will probably prove me wrong, and I will probably gush about it again later. But I'm just really, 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 really impressed with this right now. はあ、ということです。これが言いたかったことです。はい。And that's about that was the third part. これが第3パートです。これがめちゃくちゃ言いたかったです。はい。見てくれてありがとうございます。So, no. Hold on. Stop. I forgot. There's also another thing. 忘れてたことある。俺がバカ。Look at this. So this is the holodeck integration. Look at this. This is a web app. Okay? Which means previously, in order to use MChad, you needed to use the program on the desktop. Now, you don't need to download anything. Us translators don't need to download anything. Don't need to install anything. There's the whole MChad functionality is right there on a website, on a browser website. Okay. So 以前は MChad はそのプログラムを使わないといけないです。でも今はプログラムをダウンロード必要ない。インストール必要ない。そのブラウザの中で使える。なので、携帯で使える。わかる？ So you can use this on your phone now. There was we had trouble with the translator team. There was a person who was like, my PC the specs are too low. I can't open MChad and everything all at the same time, and so in the end he couldn't use MChad. なんかその翻訳者チームで一人のがそのなんか自分のパソコンがクソすぎてなんかその MChad と同時に配信を見れないという方がいたんです。But now he can translate literally on his phone. 今じゃ携帯でできるんですよ。もう敵なしじゃない？Isn't this is the future, people. This is the fucking future. これはもう未来です。皆さん。Ladies and gentlemen, this is the fucking future. これが未来です。もう敵なしだよ。So that's what I wanted to share. And okay, now I'm actually done with part 3. これでパート3が終わりということです。はい。すごいね。すごいね。Isn't it just incredible? But yeah. はい。Let me get a bit of water. ちょっと水飲みます。Yep, so I've seen some comments asking if this would be dangerous and lead to misuse. But again, so of course, first of all, the only people who can use MChad are those that Mon approves. So he confirms that you're a proper person, and you're not a robot, beep bop, and all that. それでそのチャットでこれ悪用できるんじゃないという記述があると見えれるんですけど、まず MChad を使えるのはそのデベロッパーのモンが、そのアカウントを作ってあげる。まずそれ。なので、まず人間であることを確認できる。というわけで、スパムマーではないことを確認できる。So first of all, they can confirm that you're not a spammer. So no spammers are going to get access to MChad basically. というわけで、そのスパマーは MChad を使えない。Okay? And secondly, so for like shitty translators who are just
putting translations in your chat, there's not much that we can do about it, but it's something that has been happening all this time anyway. So that's something that we can continue working on in the future. で、その基礎翻訳に関しては、それは今までもあった問題なので、別に新しい問題ではないから、今後ももっと頑張れるということです。こうやって画面に出すというのは配信者が自ら、しなければいけない。And then for this sort of having the lines directly on screen, the streamer has to do it him or herself. So it needs express permission from the streamer. というわけで、これが配信者の、permission が必要、絶対必要ということになります。I see Kitsu saying, I'm translating right now using the web app, but I have a room and password I enter to be able to do so. Yep. そのチャット内で今翻訳しているキツネさんによると、今はウェブアップを使っています。そのデスクトッププログラムではなくて、先ほど言ったブラウザーのウェブアップを使っています。で、これを入るには、パスワードが必要です。And he needs a password to do this. So yeah. The only headache I can imagine is if a TL mistake is made for whatever reason, you can't really go and edit it after the fact since it's part of the video. That's a very big part. That is true. That is true. So it would have to be a translator that so the streamer this is something that would have to be told to the streamer, and the streamer would have to understand that this is the risk. I mean, it will happen. There will be mistakes. And so this is something that the streamer would have to understand. そのチャット内で一人ブルーノームさんによると、翻訳者さんが間違いしたらこれは後で修正できないですよね。この配信内でこの間違いがもう配信の中に入っちゃったという感じですけど、それは確かです。確かです。もうどうしようもないです。というわけで、配信者がそういう可能性があることを承知の上で使う必要になります。はい。でも、I mean, like it's,なんか本当に信じている翻訳者さんじゃないといけないです。So it would have to be a translator that the streamer really, really trusts. But yeah, there it is. There it is. はい、そういう感じです。そういう感じです。I don't know if this is a good timing to ask, but is there a way yet to see the MChad translations when you watch a VOD? When you're watching a VOD, use LiveTL. アーカイブを見ているときは LiveTL を使えば、MChad の翻訳が出る。If you watch the VOD using LiveTL, the MChad lines will appear. There it is. Alright, so that's part 4 now. So now we're just going on to part 4, which is just で、今はパート4に行くということです。はい、これです。it's not as impressive as part 3, but it is what it is. Part 3ほどすごいわけじゃないけど、はい、これがパーツ4です。先ほど言ったんですけど、自分歌めっちゃ下手ですけど、一応やりたい。カラオケが好きですけど、下手。I mean, I said before that I suck at singing, but I do like to sing, but I'm just not good at it. So, to celebrate, originally this was something that I planned for breaking 2,000 subscribers, but thanks to Socha, I broke 2,300, so it is what it is. これ以前、2000人登録者を切ったところでやる予定だったんですけど、なんか早朝のおかげで、2300人になったんだけど、まあ、同じく、やる予定です。So it's gonna be a karaoke and I am going to be singing 2、3、4、5、6 12 languages。12言語の歌を歌うことになります。
And it doesn't mean that I know those languages. It just means that I'm going to sing songs in those languages. So the pronunciation is going to be bad. I did my best to practice, okay? 12言語を歌う。別に12言語知ってるわけじゃなくて、12言語の歌を歌うという感じです。発音は、多めに見ていただければ嬉しいです。というわけで、and this is going to, I realized I forgot to put a date. デートをつけるのを忘れてた。It's going to be next Thursday, during my usual piano stream time. これは日付つけるの忘れてた。これは来週の通常のピアノの時間ということになります。I'm going to have the stream up after the stream. I already have it prepared. I'm just going to activate it. So you can always just check when it's going to be. You can see the countdown in YouTube. この配信の枠はもう作ったので、この配信が終わった後で、そのパブリックにします。なので、そのカウントダウンとかは、自由に見れる。Despacito. Despacito, I considered it, but no. No. Despacito は考えたんだけど諦めた。早いよ、あれ。It's too fast. It's way too fast. No Despacito. But yeah. And all these other languages is going to be a surprise. これらの言語はサプライズになります。これが日本語、英語、広東語、ロシア語、ドイツ語で他はサプライズ。There's Japanese, English, Cantonese, Russian, German, and then the rest is a surprise. So you will see. You will see. Alright then. Well, that is it for today's stream. というわけで、今日の配信はここまでということになります。見てくれて本当にありがとうございました。Thank you for watching. So many people watch. 本当にいっぱい人来た。ありがとう。本当に。And yeah, there's not much else I have to say. Despacito is such a signature song. It's too fast for me. I cannot. 早すぎる。というわけで、今日の配信はここまでということになります。And any final questions? なんか、他に質問とかありますかね？多分ないです。はい。じゃあ、というわけで、今日はここまでということになります。Will it be any song themed or just songs in general? It will be themed. And it's more like, it's songs that are relevant to me. It's more like. Some of them a bit more relevant, some of them less relevant, but they're all songs that are relevant to me. その歌は全部、その自分になんか関係ある。あったりなかったり。のような感じです。なんか、その時、説明します。I'll explain it at the time. Alright then. Okay then, hope you guys have yourselves a great day. みんな、良い一日をお過ごしください。That's it for the stream. And この配信はここまでということになります。ありがとうございました。Thank you. Bye bye. おつたいしでした。